Baengh orn ndorm. Good morning. Yietc zungv baengh orn nyei fai? Da'yietv norm leiz-baaix yiem norm hlaax orqc. Janx nyei feix hlaax mbuo mienh nyei haaix nyungc hlaax? Faah hlaax? Nyeic. O, nyungc mbuo nyei nqa'haav nqaang i norm hlaax niaa. Aav lamh deix joux maah orqc. Baengh orn ndorm yietc zungv haiz nyei fai? Mbuo ndiev maengx deix hallway deix bieqc duqv orqc. Baengh orn ndorm taux yietc zuangx muoz-doic, yiem go yiem fatv, zipv taux mbuo yietc zuangx. Haiz maaih deix mienh gorngv ninh mbuo yiem go nyei mv baac caux mbuo zoux leiz-baaix nor. Liuz nor mbuo zipv deix mbuo ganh nyei buonv deic jiu-baang, zipv deix yiem go nyei orqc. Laengz zingh mbuo yiem go mangc wuov deix, gunv caux yie mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh, mv gunv yiem haaix orqc. Nziex ih zanc mv gaengh maaih live stream mv baac dingc hnoi lauh deix nziex haih maaih. Liuz nor longc hnyouv zipv taux mbuo ih zuangx bieqc daaih. Ih hnoi maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc nyei fai? Want to welcome you all to First Iu-Mien Church. If there is any visitor for first time with us this morning, can you raise your hand? Maaih haaix dauh daaih? Yietc dauh. Meih fun. Ok, tov jienv souv jiez sin gaax, m'diex dauh fun naaic. Ih hnoi buatc nzunc mi'aqv. Ok. Huin deix ndiev bung, maaih huin deix ndiev bung. Laengz zingh orqc, welcome orqc, longc hnyouv zipv. M'dauh mv baac zuqc heuc Youz mv baac yie. Mv dauh dauh heuc Youz, m'dauh gauh zuqc heuc Youz aqv. Zeiz haaix Youz aqv? Lorqc dangh muoz-ziux dauh heuc Youz, m'dauh naaiv naaiv norm mi'aqv. M'dauh caux zoux wuov dauh Youz. Ok, maaih anyone else? Yiem go nyei daaih ni? From other churches? This is not your first time, but we want to welcome you also. Maaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo. Ih hnoi norm อาทิตย์ mbuo, mbuo maaih zoux leiz-baaix mienh 230 mbu'ziex, 36, camv jiex lorqc. Nduov maaih deix ga'nyiec mbuo 3 hingv orqc, tiux mingh tiux daaih fu'jueiv. Liuz nor mv baac mbuo saauv duqv 236, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei zoux gong, Ziouv Singx Lingh zoux gong orqc. Nduov yie funx hnangv nor nyungc, mbuo daaih se nduov lungh ndorm zanc Tin-Hungh heuc mbuo jiez sin daaih mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei sin, mbenc mbuo nyei lingh wuonh daaih ceng Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nduov laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo mbenc ziangx hnyouv ceng Tin-Hungh aqv fai? Ok, hnangv naaic nor mbuo nzieqc nzingc hnyouv, tov mbuo bungx daic mbuo nyei โทรศัพท์, nyei bungx daic mi'aqv. Mbuo zoux jienv ceng jienv Tin-Hungh ziouc mbuo mv oix maaih diuh nyungc daaih nyauv zuqc mbuo, รบกวน zuqc mbuo, interrupt mbuo. Hnangv Richmond deix mienh nor gorngv samv nyungc deix waac. Nduov bungx nzengc mi'aqv haah, yietc zungv bungx daic nzengc mi'aqv haah. Tov zuiz oc, zuqc naaic naaiv, mbuo zuqc maaih deix mbuo zoux jienv baac caux ngorng ngorng ngaengv ngaengv deix oc. Gorngv waac hlo deix. Ok. Ok, nyei mbuo bungx daic mbuo nyei โทรศัพท์, mbuo nyei phone, mbuo nyei haaix nyungc beiv gorngv waac ga'naaiv liuz mbuo nzieqc nzingc nyei hnyouv, zunv mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh orqc. Mbuo worship nyei mbenc jienv. Mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv gapv zunv naaiv mbenc jienv yie mbuo hnyouv ceng Ziouv, taaih Ziouv, buoqc zaangc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo oix tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo za'gengh maaih nzieqc nzingc hnyouv, Ziouv aac, bun yie mbuo haih zunv dingc hnyouv ceng yie mbuo Njoux Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo bieqc naaiv daaih mv zeiz ndorh nziaauc, mv zeiz caux doic, mv baac yie mbuo ceng meih, weic zuqc meih zoux yie mbuo domh Ziouv, weic zuqc Ziouv zoux yie mbuo nyei hungh, horpc zuqc yie mbuo taaih ginx. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec oc. Norm ziangh hoc yie mbuo jiex yie mbuo hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. All right, good morning. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Ei, mbuo lomh nzoih taux daaih mbuo jiez sin baaux nzung oc. Lungh ndorm jiex daaih mangc, mba'hnoi cuotv dongh duqv, beiv taux Ziouv Yesu, zoux maiv mienh nyei hungh. Yiem lungh nor daaih njiec, ndau yaac maaih biangh ndau, ziux yie zoux gong jienv, mienh ziouc daaih zaangc Diex. Lungh hnyouv jouh Zaangc Diex, yie ziouc duqv baengh orn, zanc-zanc duqv njien-youh, haih caux mienh horpc hnyouv. A'hneiv gorngv taux Ziouv, yietc liuz ceng Zaangc Diex, zanc-zanc zoux cing-nzengc, horpc Ziouv, Ziouv nyei hnyouv. Ih zanc kaux Yesu, ih zanc yie duqv longx, hnamv caux faaux lungh yiem, hnyouv Ziouv maaih baengh orn. Lui-houx maaih zuqc nzauh, Ziouv kouv maaih gamh nziex, muangx zuqc haaix nyungc sic, nyungc-nyungc Ziouv benx sung. Yie oix gan Ziouv Yesu mingh gauh longx, maiv gunv dorh yie mingh haaix yaac mingh. Baamh gen maaih njien-youh se dangh baav naanc, yie gauh qiemx zuqc yietc liuz nyei baengc. Tin-Hungh ceix mbuo weic taaih ninh ganh hnangv, ninh hnamv baamh mienh a'hneiv haic mbuo. Ganh Ziouv Yesu ninh orn mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh zoux bun yie buangh en. Maiv gunv maaih sic yiem yie yangh nyei jauv, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc you nzauh, yie maiv gamh nziex weic Ziouv caux yie yiem, dorh yie yietc mingh taux gorngv mingh. Ziouv, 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 kouv Ziouv nyei weic yie mbuo, laengz Ziouv bun ziangh liouh cuotv nzauh nzengc. A'hneiv weic yie duqv caux Ziouv diev douc, dongh haaix kouv Ziouv yaac caux yie yiem. Yie buangv hnyouv oix gan Ziouv, Ziouv Yesu, buangh zuqc kouv naanc yaac maiv gamh nziex. Buangh kouv hnyouv bun dongh haaix yaac laengz and working power in the precious blood of the Lamb. Meih oix hnoi oix baaux nzung ceng Ziouv nyei fai? Kungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv, sienx Ziouv nyei qaqv. Oix hnoi hnoi fu-sux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hnamv maiv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo horpc haic, tengx duqv haic. Maaih hnamv maiv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo horpc haic, lorz qaqv nzaaux mengh zuiz. There is power. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Sueih duqv oc, ih zanc fongc horc wuov deix cuotv duqv. Daux gaux fongc horc cuotv duqv. Lengc jeiv yie laengz zingh Tiffany mbuo, Vicky mbuo caux jienv wuov Timothy, nduov gengh nduov zoux duqv longx haic bun yie mbuo baaux nzung wuov deix. Yie mbuo hoqc duqv kouv nyei oc. Ninh mbuo wuov deix i ziex hnoi daaih aengx hoqc wuov mbuo dedication nyei nzung, aengx tengx ziex norm group nduov wuov zatv naaiv piano ninh mbuo gengh nduov wuov zoux duqv kouv nyei, nduov mbuo laengz zingh ninh mbuo. Mbuo daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv, ih ndorm yaac yietc zungv mienh muoz doic duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih. Zanc norm ziouc yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv, yaac oix fongc horc mv deix zinh nyaanh weic longc zoux Ziouv nyei gong. Meih Ziouv bun yie mbuo juqv hnoi zoux gong, siec hnoi hitv kuonx daaih yie mbuo horpc zuqc fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, weic ih ndorm yaac cuotv nyutc daaih gengh siouv nyei, yie mbuo maaih ziouc oix zuqc duqv nyutc pui gaeng-zuangx haih hlo, maaih ziouc yie mbuo oix zuqc duqv mbiungc daaih yungz gaeng-zuangx yaac haih hlo fih hnangv. Laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc norm ziouc yie mbuo dorh jienv yie mbuo nyei fongc horc nyei zinh nyaanh daaih weic bun yie mbuo longc zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maaih bun wuov deix meih Ziouv yaac laengz zingh, maaih yaac meih Ziouv laengz zingh bun wuov diuh nzunc haih maaih daaih fongc horc bieqc weic zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, yaac meih Ziouv yaac goux jienv dongh maiv duqv daaih nyei yiem biauv maaih baengc nyei, meih Ziouv caux nduov dongh yiem yaac tengx zorc ninh mbuo baengc bun ninh mbuo haih duqv longx, yaac bun ninh mbuo diuh nzunc haih nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc daaih baaix ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zanc norm ziouc yie mbuo oix fongc horc laengz zingh dorh ziex dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dongh daaih kaux Ziouv, Ziouv nyei mienh gengh zuqc duqv siang-qaqv. Ziouv norm-norm jangx jangx daaih faaux hnangv. Ninh mbuo tiuv duqv gox yaac maiv kouv, yangh jauv gox yaac maiv maux. Tov Ziouv njaaux, njaaux yie daaih kaux Ziouv. Dongh daaih kaux Ziouv, Ziouv nyei mienh gengh zuqc duqv siang-qaqv. Ziouv norm-norm dongh jangx daaih faaux hnangv. Ninh mbuo tiuv duqv gox yaac maiv kouv, yangh jauv gox yaac maiv maux. Tov Ziouv njaaux, njaaux yie daaih kaux Ziouv. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as an eagle. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Teach me, Lord, teach me, Lord, to wait. nzoih aengx jiez sin baaux oc, Loz 10 nzaangc jaax. Mueiz mbuo gox haiz nyei, mangc buatc maaih 10 nzaangc jaax, benx jaax hngongx dongh Ziouv zuqc diev nyei. Yie hnamv haiz 10 nzaangc jaax, Ziouv zuqc dingc daaih nyei dorngx, ceng zuiz-mienh haih duqv hingh jiex zuiz ninh. Weic hnangv naaiv yie cingx hnamv 10 nzaangc jaax, weic zuqc wuov benx dongh orn hnyouv nyei dorngx. Yie laengz naaiv mbuo naaiv norm 10 nzaangc jaax, taux wuov hnoi yie oix tiux benx hungh ninh. So that on the red cross, so despised by the world, has a wondrous attraction for me. For the dear Lamb of God left his glory above to bear it to dark Calvary. So I cherish thee over his cross, till my trophies at last I lay down. I will cling to thee, O rugged cross, and exchange it some day for a crown. Loz wuov norm 10 nzaangc jaax, dongh Ziouv nyei ziangh hnyouv cuotv, buatc mbuo maaih yaac gaengh ging nzueic haic. Weic yiem wuov 10 nzaangc jaax, Yesu diev mungv taux daaih, buangh nzengc zuiz yietc nzauh yie cingx nzengc daaih. Weic hnangv naaiv yie cingx hnamv 10 nzaangc jaax, weic zuqc wuov benx dongh orn hnyouv nyei dorngx. Yie laengz naaiv mbuo naaiv norm 10 nzaangc jaax, taux wuov hnoi yie oix tiux benx hungh ninh. To that old rugged cross I will ever be true. Its the shame and reproach gladly bear. Then he'll call me someday to my home far away, where his glory forever I'll share. So I cherish the old rugged cross, till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross, and exchange it someday for a crown. Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv hnyouv cuotv, yaac zuqc diev kouv diev nyei. Yiem 10 nzaangc jaax Njoux Ziouv daaih weic yie nyei zuiz duqv nzengc. At the cross, at the cross, where hmuangx qaqv njoux Ziouv Yesu, duqv diev yie nyei zuiz daaih. Ziouv biux mengh ninh gengh hnamv haic yie, maaih maaih haaix dauh hnangv ninh. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Ziouv Yesu laengz siou kouv weic yie, yie gengh qiemx Ziouv nyei nzaeng. Yie tov fongc horc yie niouv caux sin, lingh wuonh bun yie nyei Ziouv. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Mbuo zueiz duqv oc. Ih zanc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou oc. Good morning. Baengh orn ndorm bun taux mbuo yietc zungv cien hnamv nyei benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh fu'jueiv. Mbuo a'hneiv fai yiem Ziouv nza'hmien a'hneiv yietc zungv gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv, Ziouv za'gengh longx haic oc. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic. Mbuo buoz ceng Tin-Hungh oc. Thank you, thank you. Laengz zingh Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic, buatc mbuo duqv yiem Ziouv nyei biauv, dauh dauh buatc hmien njang, laanh laanh mienh za'gengh ziangh duqv nzueic haic Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo sienx nyei fai? You believe that? You so handsome and pretty in the Lord. Mbuo sienx nyei fai? Sienx yietc zungv gorngv Amen. Amen. Ndaangc yie gorngv taux Ging-Sou ziangh hoc yie lengc jeiv laengz zingh joux naaiv Ricky jiu-baang mienh gox oc. Laengz zingh ninh yaac duqv mbenc computer la'haaix daaih bun yie duqv longc yie naaiv office zoux gong nzuonx naaiv. Thank you, Ricky. Thank you for your help and support, provide me a computer I can use in the office for the Lord. Thank you, okay? Laengz zingh naaiv dorn nyaam fai Tiffany, meih nzaatv sic fai paint my office very pretty. I love it. Okay, thank you. Thank you. Laengz zingh ninh wuov deix. Thank you. Jiex daaih laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ih hnoi nyei kuv fienx yie gorngv taux deix. Okay, put on the screen. Hnamv caux dongh hnyouv. Hnamv caux dongh hnyouv oc. Ih hnoi nyei kuv fienx hoc dauh waac gorngv love and unity. Love and unity oc. Weic zuqc mbuo jiu-baang naaiv mbuo hlo jienv faaux, mbuo benx domh biauv mienh, mbuo zuqc dongh hnyouv nyei aqv. Zeiz haah, domh biauv mienh mbuo zuqc maaih dongh hnyouv yaac zuqc maaih hnamv. Se gorngv mbuo juangc biauv naaic, mbuo biauv hmuangv doic hlo hiaangx naaic, mbuo zuqc da'yietv oix zuqc maaih hnamv nyei hnyouv. Da'nyeic mbuo yaac zuqc maaih dongh hnyouv. Zeiz nyei haah? Se gorngv mbuo jiu-baang naaiv hiaangx jienv faaux, mbuo yaac zuqc maaih dongh hnyouv. Mbuo benx domh biauv mienh, domh jiu-baang mienh. Zeiz nyei fai? Mbuo sienx nyei fai? Sienx gorngv Aamen, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh en mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, dorh ziqc Ziouv en, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih jiu-baang yietc zungv benx Ziouv fu'jueiv, Ziouv naamh nyouz. Ziouv aac, bun yie mbuo duqv gapv zunv yiem Ziouv nyei nza'hmien ceng Ziouv, baaix Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie, Ziouv meih nyei bou taan Ziouv nyei waac. Ih ndorm yie gorngv taux hnamv caux dongh hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv bun Singx Lingh dorh jienv yie oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo maaih Ging-Sou koi daaih caux jienv mangc, doqc deix Ging-Sou oc. Yiem naaiv E^fe^so Sou 4 zaang 1 taux 6 yiemc. Ephesians chapter 4, verse 1 to 6. Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv naaiv, hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih, maaih lamh maaih nduqc nyungc, maaih lamh hnamv. Maaih nduqc dauh Ziouv, maaih nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex. Yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Yietc zungv gorngv Aamen. Dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac, mbuo mangc muonc deix oc. Hnamv caux dongh hnyouv jienv haic, hnangv norm hlieqv nyouh gitv jienv doic, duqv lauh ndaauv nyei, weic zuqc baamh mienh waaic daaih, maiv dunh yunh yaac maiv bieqc hnyouv doic. Mbuo mangc taux oc. Love and unity are very important components of enduring and lasting relationship. Due to human depravity, imperfection, and misunderstanding of people's intention. Mbuo mangc taux jienv haic, yie gorngv taux mbuo jiu-baang benx domh biauv mienh, mbuo oix zuqc maaih hnamv nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc zaangv jienv hnamv nyei yiem Ziouv Yesu bun njiec mbuo nyei. Mbuo oix zuqc zaangv jienv norm mengh dauh. Mbuo yaac oix zuqc dongh hnyouv. Dongh hnyouv nyei jauv, hnamv nyei jauv se benx hnangv hlieqv nyouh. Hlieqv nyouh gitv jienv baeng jienv, mbuo mv bungx nqoi, mv bungx guangc, weic zuqc hlieqv nyouh naaic, mbuo zorc cie mienh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo maaih hlieqv nyouh naaic, mbuo dorh mbuo nyei screwdriver, mbuo dorh mingh gitv liuz corc liuz naaic, ding ndortv haaix yietv coqv ninh hengx jienv faaux daaih. Weic zuqc mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo zuqc maaih hnangv hlieqv nyouh nor. Hnamv nyei hnyouv se hnangv hlieqv nyouh nor, gitv jienv mbuo, baeng jienv mbuo benx yietc biauv mienh, bun mbuo meih hnamv yie, hnamv meih dongh diuh hnyouv wuov nyungc, mbuo cingx daaih haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh fu'jueiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh en. Naaiv se jiez gorn waac gorngv taux hnangv nor oc. Da'yietv, dongh hnyouv juangc jienv yiem oc. Mbuo gorngv taux dongh hnyouv juangc jienv yiem. Yo^han Sou 17 zaang 23 yiemc, Yie caux ninh mbuo juangc maengc ziangh, hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor, weic oix bun ninh mbuo yietc zungv za'gengh dongh diuh hnyouv nzengc. Lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv Die paaiv yie daaih, yaac hiuv duqv Die hnamv ninh hnangv Die hnamv yie nor. Mbuo mangc taux dongh hnyouv, Ziouv Yesu ganh gorngv taux ninh caux ninh nyei Die dongh hnyouv. Ninh caux ninh Die dongh hnyouv. Ninh Die se haaix dauh? Ziouv Yesu nyei Die se Tin-Hungh. Tin-Hungh se benx Njoux Ziouv. Yesu se benx ninh nyei Dorn. Ging-Sou gorngv benx ninh, Tin-Hungh nyei Dorn. Benx Tin-Hungh Dorn, ninh caux ninh Die dongh diuh hnyouv, dongh diuh eix, gorngv dongh joux waac, gorngv dongh joux waac longc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yaac zuqc maaih dongh hnyouv. Mbuo gorngv dongh hnyouv naaiv za'gengh tengx duqv mbuo camv haic oc. Mbuo laanh laanh mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih dongh hnyouv hnyouv naaiv. Dongh hnyouv naaiv za'gengh tengx duqv mbuo laanh laanh mienh. Meih tengx duqv yie, yie tengx duqv meih. Weic zuqc dongh hnyouv nyei hnyouv naaiv, mbuo mv haih bun nqoi nyungc, mbuo yaac mv haih caeqv nzaanx, weic zuqc mbuo dongh hnyouv yiem Ziouv, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh oc. I forgot English. Okay. Next slide. Mbuo gorngv taux ga'qiex hnangv haaix nor, with the proper attitudes. Mbuo laanh laanh mienh, mbuo juangc biauv mienh, mbuo benx mbuo biauv zong hnangv hmuangx doic hlo, hmuangx doic hiaangx naaic. Yie hiuv duqv nyei m'sieqv dorn nyei hnyouv. Nyei m'sieqv dorn yaac hiuv duqv yie nyei hnyouv. I hmuangv gu'nyuoz naaic benx fou cai-doix oc. Mbuo zuqc meih hiuv duqv yie, hiuv duqv meih, weic zuqc mbuo hmuangv doic mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo haaix laanh mienh nyei ga'qiex, haaix laanh mienh fiem-fingx oc. For youngster, I just want to briefly share this. We talk about the personalities and we talk about our attitudes. Sometimes we live in a big family. We have to know our wife, her personality, and she have to know me, even our children too. If we don't know, sometimes we can offend spouse, children. So we have to know what his or her personality, we can avoid the conflict. Okay? Mbuo mangc taux nyungc zeiv oc, mbuo gorngv taux naaiv, yie mborqv jienv fangx naaiv nyungc zeiv naaiv, ndiangx naaiv mbuo buatc maaih buo diuh ndiangx. Mv jiex naaiv oc, gorngv taux nyungc zeiv nyei dorh ndiangx da'beiv taux nyungc zeiv oc. Mbuo baamh mienh se gorngv taux maaih buo laanh mienh nyei nyungc zeiv oc. Maaih laanh, maaih laanh aqv, ngau mingh mv bung oc, buatc nyei fai? Kengx jienv. Maaih laanh kengx mingh mv bung, maaih dauh zaqc nyei, ndengc zaqc nyei oc. Mbuo baamh mienh se maaih hnyouv hnangv nor, mbuo fiem-fingx, mbuo juangc biauv naaic, mbuo zuqc ei deix doic nyei aqv. Mv dauh ba'laqc kengx zouv haav bung kungx ei ninh hnangv mv zuqc. Wuov dauh leih mingh mv bung maiv zuqc, ndengc zaqc yaac mv zuqc, meih zuqc ziouc deix yie, yie ziouc deix meih oc. Zeiz hnangv. Hnangv nor mbuo daaih gorngv haih juangc duqv benx duqv domh biauv mienh, mbuo sienx nyei fai? Naaiv se njaaux taux mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyei fiem-fingx. Laanh laanh mienh fiem-fingx mv fih hnangv oc. Hnangv nor meih zuqc ziouc deix yie, yie ziouc deix meih. Zeiz hnangv. Aamen nyei fai? Aamen. Next slide. Singx Lingh bun horpc fim dongh eix. Mbuo mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong oc, the unity of the Spirit oc. Tin-Hungh bun mbuo, Tin-Hungh Singx Lingh naaic yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo kungx hiuv duqv gorngv mbuo maaih nduqc weic Singx Lingh hnangv zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh Singx Lingh naaic oix bun mbuo hnangv nor, laanh hnamv laanh oc. Naaiv se Singx Lingh nyei biouv bun mbuo. We have to know as the Spirit that live in you, the Spirit that want you to grow in the fruit that love one another, not to hate one another, but to love one another. That the Spirit of God. Mbuo mangc buoz wuov, sung Singx Lingh nyei eix se bun mbuo oix zuqc hnangv nor, meih baeng yie, baeng meih, ziangh Singx Lingh nyei biouv. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc ziangh Singx Lingh nyei biouv. Singx Lingh nyei biouv se laanh hnamv laanh. Do you believe that? The Spirit, fruit of the Spirit is love one another. Okay, next slide. Mbuo mangc taux Ziouv Tin-Hungh se maaih nduqc weic Ziouv, nduqc weic sienx fim, nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex. Mbuo maaih nduqc weic Zaangc Diex hnangv. Okay? One Lord, one faith, one baptism, and one Father. Mbuo mangc taux mv deix waac naaiv njaaux taux mbuo, bun mbuo yiem Ziouv Yesu, mbuo maaih nduqc weic Ziouv Tin-Hungh, nduqc weic Singx Lingh, nduqc weic Ziouv Yesu hnangv. Mbuo benx Ziouv Yesu Giduc mienh, mbuo benx yietc biauv mienh. Mbuo benx gorx, benx youz, benx dorc, benx nziex yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo mv zeiz gorngv meih ganh dauh, yie ganh laanh, naaiv mv zeiz. Mbuo yietc zungv benx gorx benx youz yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo yietc zungv juangc dauh Die, nduqc weic Tin-Hungh hnangv. Mbuo taux tin-dorngh, mbuo daaih juangc nduqc weic Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo benx gorx benx youz, benx Tin-Hungh naamh youz yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv nor naaiv Ging-Sou daaih gorngv, we need to believe only one God, one faith, one brother, one sister in Christ. When we get into heaven, only have one Father. Okay? Jangx jienv naaic, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor mbuo gorngv mbuo zuqc dongh hnyouv oc. Mbuo mangc taux norm dongh hnyouv laanh hnamv laanh oc. Ging-Sou nyei waac mbuox taux mbuo, mbuo zuqc dongh hnyouv laanh hnamv laanh. Yo^han Sou 15 zaang 12 yiemc, Yie nyei lingc se hnangv naaiv, laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo wuov nor. My commandment is this, love each other as I love you. Mbuo mangc taux Ziouv nyei lingc se bun mbuo laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo juangc norm hnamv, meih buatc nyei hnangv, juangc norm hnamv, juangc norm mba'nziu. Meih zaangv jienv norm hnamv, yie zaangv jienv norm hnamv. Meih bouh jienv norm hnamv, yie bouh jienv norm hnamv. Lomh nzoih nanv jienv norm hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem Ziouv Yesu wuov nyungc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mbuo cingx daaih haih zoux duqv. Mbuo zoux nyungc mbuo zoux duqv. Yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz, yie gorngv ni maaih ziex laanh mienh gengh mv longc maengc nyei bu-sux Tin-Hungh, mv longc maengc nyei zoux Ziouv nyei gong. Mangc norm leiz-baaix dorngh, mangc wuov maengx zoux nyei gong, ninh mbuo zungv guangc nzoih hmuangv doic, guangc jienv biauv nyei gong daaih zoux weic Tin-Hungh, za'gengh zoux duqv kouv haic. Yie buatc taux mbuo nyei church gu'nyuoz naaiv, mbuo maaih project managers, Y managers, taux workers, help a lot, church. Se gorngv mbuo mv maaih deix mienh nor, mbuo zoux mv mingh wuov nyungc. Weic naaiv deix mienh, dongh naaiv deix zoux gong mienh, ninh mbuo maaih norm hnamv. Mbuo buatc nyei fai? Ninh mbuo bouh jienv norm hnamv, ninh mbuo zaangv jienv norm hnamv. Hnangv nor mbuo daaih gorngv mbuo jiu-baang, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, naaiv jienv haic sienx Yesu mienh. Maaih ziangh hoc mbuo zoux gong kouv, maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac nziex haih fiuv-congx doic. Mv baac yie sienx gorngv mbuo maaih norm hnamv mbuo guangc duqv njiec nyei. Zeiz hnangv. Mbuo mv dungx longc mbuo fiem-fingx, mv dungx longc mbuo ga'qiex. Se gorngv mbuo longc mbuo ga'qiex, longc mbuo fiem-fingx nor, mbuo zoux mv mingh. Understand, right? Everyone understood? Our church working so hard day and night. They're helping our church. Our project managers, workers, they help a lot in our church. Keep our church united because they have this love for the Lord. They want to serve the Lord. They also want to serve you. Make sure we have place to worship God. Laengz zingh Tin-Hungh en oc. Jiex mingh wuov kang mbuo mangc taux dongh hnyouv beu jienv mbuo oc. Mbuo gorngv dongh hnyouv naaic, hnamv naaic ninh oix beu jienv mbuo, okay, love protecting us. Mbuo zuqc hiuv duqv taux hnamv joux waac naaiv haih beu duqv mbuo wuov nyungc. Dongh hnyouv se hnangv laatc dangv jienv maiv bun hieh juv ngaatc zuqc jiu-baang nzaanx. So unity is like a fence that protects from the wolves that wants to rip the church apart. Mbuo mangc taux mbuo gorngv hnamv nyei jauv haih beu jienv mbuo yietc zungv, haih beu jienv mbuo laanh laanh mienh, haih tengx duqv mbuo laanh laanh mienh. Mbuo mangc taux ga'nyiec naaic ninh mbuo mv hnamv mbuo. Ga'nyiec ninh mbuo mv hiuv mbuo, ninh mbuo mv hnamv mbuo, se beiv taux hnangv hieh juv nor. Ninh mbuo daaih ngaatc, ninh mbuo daaih caangv hnangv. Ging-Sou gorngv Saadaan daaih naaic ninh aengx mietc, daix hnangv. Mv baac Ziouv Yesu daaih ninh give you life. Ziouv Yesu daaih ninh bun maengc, bun mbuo duqv longx duqv ziangh weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo meih hnamv yie, yie hnamv meih, mbuo se benx dongh wuov Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo mv zeiz zoux hieh juv, mv baac mbuo zoux dongh wuov laanh hnamv laanh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Zeiz hnangv mbuo sienx nyei fai? Sienx gorngv Amen. Amen. Muangx mv deix waac oc. Tov Tin-Hungh bun en mbuo laanh hnamv laanh. Gorngv-muoc haaix dauh dorngc zuqc mbuo guangc bun ninh, yaac haih dongh hnyouv juangc jienv yiem. Naaiv se jienv haic. May God grant us the grace to love, forgive brother and sister who offend us, and united as one together. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo zuqc hnangv nor haih juangc duqv. Ga'nyiec mv sienx nyei mienh ninh mbuo mangc jienv mbuo mv jauv mienh nyei oc. Ninh mbuo muangx jienv nyei oc. Gorngv maaih norm leiz-baaix dorngh yiem ndau La'maah naaiv, mv guanh Yesu mienh hnamv haic doic, dongh hnyouv haic, mbuo zuqc mingh mangc gaax. Se gorngv ninh mbuo gengh hnangv nor naaic, mbuo caux ninh mbuo yangh, gan ninh mbuo naaic, ninh mbuo hnyouv nor hnamv. Se gorngv dauh taux buatc gengh hnangv nor naaic, ninh mbuo mv lauh ninh mbuo daaih gan nzengc mbuo. Sienx nyei hnangv. Aamen nyei fai? Se gorngv taux daaih yietc dauh yietc norm hmien hnangv jangx ndiangx laih mingh laih bung, ninh mbuo mv haih caux mbuo. Hnangv nor mbuo oix zuqc dongh laanh hnamv laanh nyei hnyouv naaic, mbuo zuqc maaih zaangv longx Yesu nyei mengh dauh, zaangv longx jiu-baang mengh dauh. Naaiv jienv haic. Mengh dauh yietv ndortv naaic, mv zeiz yauh en nyei mengh dauh, okay? Mbuo yietc zungv nyei mengh dauh. Zeiz hnangv, aamen aqv. Mbuo maaic bun gorngv yietc en mengh dauh naaic yie mv laengz oc. Yietc zungv mengh dauh, right? Agree? Hnangv nor daaih gorngv zuqc sung jiex buoz dongh hnyouv nor maah, domh yinh domh weic taux fatv haaix, fatv haaix ih ziex hnoi hnangv, mbuo zuqc jangx oc, jangx taux naaic. Setv mueiz oc. Hnangv haaix nor dongh hnyouv? Bun Singx Lingh dorh mbuo dongh hnyouv. Mbuo hnangv haaix nor jiu doic laanh caux laanh, Giduc mienh benx gorx-youz dorh nziex baengh orn nyei yiem? Dau joux waac mbuo hiuv nyei fai? What is the answer? Love, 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 love. Forgive, forgive, forgive. Zeiz hnangv, hnamv hnamv guangc bun doic, oix zuqc longx aqv. Hnangv nor mbuo daaih haih benx Tin-Hungh naamh nyouz yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yietc zungv gorngv aamen. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Jiex mingh mbuo mangc caux Ziouv juangc dieh nyanc hnaangx ih hnoi. Yie naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oc, mbuo mbenc singx hnaangx nyei cuotv duqv oc. Laengz zingh taux mbuo jiu-baang nyei singx hnaangx bieiv caux mbenc bouh singx hnaangx nyei yietc zungv cuotv ndaangc. Thank you mbuo oc. Cuotv ndaangc. Thank you. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc, yie zorqv doqc liuz dangh yie mv doqc aqv. Yiem Matv^taai Sou gorngv taux Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Zipv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yaac nyanc singx hnaangx daaih haaix haaix nyungc yaac maaih. Mbuo duqv nyanc, mbuo yaac hiuv duqv ninh eix leiz longx haic nor, mbuo yaac mv zuqc gorngv camv. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux nyiemc mbuo nyei zuiz liuz, Mbuo mangc gaax haaix norm dorngx naaiv mbuo caux Tin-Hungh maaih dorngx ziqc zuiz Tin-Hungh fai ziqc zuiz mbuo mienh muoz-doic ni, mbuo bun mbuo maaih qangx caux Tin-Hungh jiu tong, caux mbuo Ziouv Tin-Hungh gorngv horpc. Any one of you here, you have to search your heart, search your mind, and to know that you might offend God, offend your brother, sister in Christ. Whole months, we never know. We might done something wrong against God. So this is the time for us to confess our sin to God before we take communion, okay? Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc, nyiemc mbuo ganh zuiz oc. O hnangv jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo se benx Ziouv nyei zuiz-mienh, yaac benx Ziouv naamh nyouz yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien yaac hnangv nyei jiex daaih, Ziouv aac, nziex yie mbuo maaih ziangh hoc gorngv waac ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh, gorngv waac ziqc zuiz mienh muoz-doic. Tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv Yesu baengh fim nyei dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv jaax nyei buoz-nziaamv, nzaaux nzengc yie mbuo nyei hnyouv, guangc nzengc yie mbuo nyei zuiz, Ziouv aac. Yie mbuo haaix zanc bouh Ziouv nyei njuov, Ziouv nyei zaanv, mv ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem ih hnoi, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh daaih, faanv biauv maaih deix laengz zingh daaih, singx hnaangx daaih. Aamen. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, Meih gengh zien-zien mauv haic, naaiv jaax maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv dungx tuix mbouc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Lorz nyau ninh ndie daaih fai, daaih taux laengz daaih naaiv lorqc. Can change the leper's spots and melt the heart of stone. Jesus paid it all, all to Him I owe. Sin has left a crimson stain, He washed it white as snow. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, weic jiex Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Ziouv, Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv. buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Jesus paid it all, all to Him I owe. Sin had left a crimson stain, He washed it white as snow. Jesus paid it all, all to Him I owe. Sin has left a crimson stain, He washed it white as snow. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Mbuo mangc gaax maaih deix mv haih koi nor, maaih bung koi njuov oc, ndiev kang koi wuom oc.